ng piso. Hello po, Lucian. Mike, good morning. Philho, hello. Shall we, guys? O, diba umalis kasi hiningian ko ng piso? How old are you? Years old. Hi, Toshi. I am Legend. Hello. Scuff Mark. Hello. Good morning, everyone. Toshi, baka naman, help nyo. Tanggalin nyo na yung butal. You're beautiful, that I accept that as a compliment. But too young. Why? How old are you? Yeah, have a nice day, everyone. Thank you for following Phil. 34. Okay. But not that old, right? Hi, Jay Villain. Thank you for following, everyone. Wakey, good morning. Ang aga nag-disco na yung kapitbahay na. Hello. Good morning, everyone. Do you follow back? Yeah, I follow back later. Hi, Bella. Jackie, hello. Uy, nag-lag. Hello. Akala ko kaya umalis ka, Joseph, kasi ay, hindi kami close ni Sleepy. Nahihingi na ng piso, bura. Bumalik siya, Vietnam. Sana, thank you. Uy, ang ingay ng manok. Tapos naglalag na ako, mga B. Hello. Uy, ang ingay na ng manok. Nakakapis. Masakit ulo ko sa ingay dito, guys. Naririnig nyo ba? Huwag nyo na nang pansinin. Papansin yung manok gusto yata din mag-live. Ranger Blue, hello. Yung rhino ko, bumabalik. Hi, Jay Valet. Thank you for that. Hayop na manok to. Hello, good morning. Thank you for tapping. Natulog na ba kayo, Toshi, Joseph? Kasi di ba taga Pilipinas din lang naman kayo? Kayo lang yata yung dyan eh. Natulog na ba kayo? Or hindi pa natutulog? Hayop naman to, ang ingay, papansin. Hello. Ansel. Hi, Victor.